Was macht der? Fährt der auf uns oder was? Keine Ahnung, wo der umeinander fliegt. Salty fliegt jetzt irgendwie. War zwar absolut der Erste, aber sauber gezogen. Der andere is aber noch höher. Oh, oh. Der is aber noch höher, der Bäckerbursch. Da is was Blaues. Das hol ich mir gleich. Schaut verdammt nach Pampe aus. Ja, Pump. Wo muss ich hin? Locker. Hänger? Is da jemand? Ja, haut sich was rein. Bloß das. Hab ihn. Nice is das. Ah, ich hab ihn am Mini überlassen. Ich glaub, bei mir is noch einer. Ja, bei mir is noch einer. Bist du oben oder wie? Ja, ich bin oben. Die hauen mir schnell noch Biggie. Das hat er mich gesehen, aber er schießt nicht. Nice. Hopp. Stress? Ich hab keinen Stress, Alter. Ich hab doch keinen Stress, Alter. Bei mir läuft einer. Komm. Die holen mir noch schnell das Zeug. Wo bist du? Oben. Nice. Is noch einer da? Weiß ich nicht. Tschüss. Der Pump is nice. Nice, Alter, ja, ohne Stress, Alter. Aber gut, das waren halt, muss man halt schon wirklich zugeben. Das waren halt schon gescheite Noobs. Oder is Auto? Oh na, oh na, oh na. Chivago, jetzt hast du einen Automat übersehen. Echt? Das war auch noch. Auf Ehre. Ja, Heavy Sniper war drin gewesen. Gehen wir Polar Peak oder was? Zwei haben da. Zwei Kisten, oder? Oh, goldene Waffen. Gehen wir da mit dem Trampo? Gehen wir mit dem Trampo weiter, ja. Biggie war noch da und Minis. Zone 35 Sekunden, geben sie auf. Schön. Warum springt der nicht? Ich häng fest. Alter. Oder hupft einer. So, Scheiße. Dann gehen wir auf, oder? Oder bauen sie auf? Ja, bauen schon, bauen schon, bauen schon, bauen schon. Ah, die haben, einer ist runtergefallen, der ist down. Der andere ist im Windkanal. Ja, der fliegt wieder zurück, der wird jetzt den wiederbeleben, weil der down ist. Ja, jetzt kann man aufgehen am Berg. Super. Da kommt noch mal einer. Windkanal. Geht der am Berg? Ja, ja. Wieder jetzt am Berg auf, ja. Gehen wir am Berg auf jetzt. Der belebt den anderen wieder grad. Ah, ist der schon dabei, oder was? Hops, easy. Auf, ey. Auf, ey. Wo ist der nicht jetzt schon? Nein, der ist nicht aufgeflogen. Oh, da ist noch Kisten herum. Nice. Und ein Telefon. Ja, macht da so Auge. Wo sind die? Seh's nicht. Oh, der kommt von gegen. Er gibt zwar mit dem Ding. Wo ist der? Keine Ahnung. Da unten irgendwo. Es kommt einer bei mir. Ja, geh mal rauf, Alter. Ich kann nicht. Wo bist du? Achso. Bei mir fliegt auch einer. Wo ist der? Seh ihn nicht. Fuck, ich hör den nicht. Ich hör den nicht, seh ihn nicht. Oh, der pumpt mich fett. Mensch, ich brauch sie helfen. Oh, ich hätt ihn fast. Warte mal. Kommt was runter, Alter. Er trappt mich, er trappt mich. Alter, da kommt was runter, Alter. Da ist noch drei Leute und drei Fallen. Alter, die fallen alle da rein, die Scheißdinger. Die fallen alle da rein. In den Windkanal. Da waren drei Leute drin. Wo denn? Die fallen alle da rein. Das ist doch ein Witz, Alter. Meine ganzen Granaten sind da reingefallen. Ja, in dem Häusl drin, oder? Die heilen sich. Drei Fallen da drin. Ich hab nur 60 geschossen. 30 geht. Oh, die müssen zu uns kommen, glaub ich, oder? Richtung zumindest. Ja, da läuft er. Oh, der is weak ohne Ende. 60er Headshot. Oh, wer schießt da? Oder schießt mei zusammen? Drei Leit san se. Zwoimal 30. Geh in den Windkanal, Alter. Ja. Er kimmt net rei. Wo is denn der anner? Der Mann is hie, der is down. Oh, jetzt hab ich die eingebaut. Sorry, sorry, sorry. Einer is down. Gehn ma mir in die Zone. Da hammer noch drin. Die müssen aber aa kommen. Die lassen runter machen. Alter, ich bin anders weg. Scheiße. Hast du irgendwas zum Healen? Nein. Für Dinger, Minis. Hab ich selber. Da hammer jetzt da. Ja, jetzt hab ich nimmer aufgepasst. Jetzt Ja, der Hilton, der Hilton. Du brauchst keinen Schuss mehr, gell? Ey. Ja, ich bin jetzt. Ja, ich hab nur noch einen Schuss. Ich hab Schuss, komm her. Wo bist denn du? Ich bin da herum. Hä? Oh, die han in der Zone. Da herunter ein paar Verbände, gell? Du hast beschäftigen, schieß mit der MP runter, wenn sie in der Zone sind. Ah, ich komm nicht ab, ich komm nicht ab. Warte, komm, komm, komm. Jetzt? Schuss raus. Da hab ich hergelegt. Da unten han sie irgendwo. 70! Bin runnergefallen. Ja, riskiert echt. So, das geht dann. Wo han denn jetzt die? In der Micro. Müssen wir weiter, gell? Ja, hast du ein Jump Pad oder irgendwas? Oh, fuck. Boah, ich hab bloß was. Oh, das war eh safe. Alter, ich hab nix. Hinter dir. Okay, gut. Der ist hier. Einer ist gestorben. Alter, ich bin anders down, gell? Zwei sind's noch. Jawohl, Alter, jawohl, Alter! So schaut's aus! Hast du einen Sieg? Geil, Alter. Geil. Ja, mein Regenschirm selber verdient. So, wo ist jetzt mein Regenschirm?